Awas beradu. Hong, Hong, tar dulu dah. Ini kita main nari-nari baik. Emang lagi ada acara apa, Hong? Emang lu nggak tahu, Kul? Lah kagak, Hong. Emang ini lagi ada acara apa? Begini, Kul. Ini tuh acara malam puncak Karang Taruna 352 Jatirasa. Lihat no, sampai rame banget. Yang nonton banyak, yang dagang banyak. Gua rasa ge tukang dagang waya gini udah pada habis kali dagangannya, saking ramenya. Lah iya, Kul. Kang Baso no, udah habis. Mie ayam udah habis. Sampai Kang Udin ge dagangannya habis no, Kul. Dulu dah, Hong. Kang Udin mah bukannya dagang kapuk, Hong. Ini sampai habis juga. Iya, Kul. Orang sini mah jangankan nasi, kapuk ge doyan deh mah. Tapi gua mah salut dah, Kul, sama warga RT 5 sama RT 3. Salut ngapa, Hong? Iya, Kul. Warga sini mah pada antusias banget kalau ada acara kayak gini. Terutama no ibu-ibu. Maksudnya gimana sih, Hong? Lah iya, Kul. Ibu-ibu mah ada yang naruh aqua 5 dus buat Karang Taruna. Ada yang naruh gorengan sama lontong. Ada yang kagak naro tapi ngaku ya naro. Ada yang naro doang mulangin mah kagak. Ada yang naro nggak buntutin. Ini sebenarnya apa sih, Hong? Lu mah lampiran orang peketan kali itu. Hong, Hong, nyarinya yang rada gesitan yuk. Oh no no, tadi gue lihat RT Adi duduknya udah kelasak lisik baik. Pengen nyawir kita kali dia, Kul. Lah, bukan, Hong. Pengen berak kali itu dia. Ditahan-tahan baik. Kul, Hong, ngomong-ngomong, ini Bang Caun kemana ya? Kok dia nggak ikut kita nari? Tahu ini, Sam. Tadi mah ngomongnya sama gua, katanya mau nyuci dulu. Emang kagak ganta dia mah. Kalau kita yang telat mah, bangsanya abis itu kita diomelin sama dia. Nah, sekarang kan dia telat, Hong. Lu omelin aja dia, Hong. Di, enggak ah. Lu aja sono, Kul, yang ngomelin Bang Caun. Bisa banget lu, giliran penyakit mah dikasih ke gua. Maaf, gua telat ini. Udah habis berapa album lu nari? Abang dari mana sih, Bang? Gua tahu mau nari, jadi pergi-pergian baik. Sorry, Kul. Masalahnya tadi gue nyuci dulu dari abis maghrib. Gue nyuci baru kelar sekarang. Nyuci apa sih, Bang? Dari abis maghrib, oh ya gini baru kelar. Lama men itu nyuci. Abis nyuci beras gua, Kul. Ya elah, Bang. Si Bang nyuci beras sampai segitu lamanya. Lu mah kagak tahu-taunya, Kul. Gua abis nyuci beras 6 karung. Mana 6 karung gede. Iya dah, Bang. Percaya atuh kita. Sampai waya gini baru kelar mah. Emang nyuci beras segitu banyaknya bakal apa, Bang? Bakal nguruk pala lu. Ya ilah. Ini abang dandanan apa sih, Bang? Mana pakai sempak terbalik. Orang-orang mau kan pakai sempak di dalam, bukan di luar. Kejai depan dikit apa, Bang? Udah tua, malu. Lah, iya ini. Sempak gua jadi ada di luar, bukan ada di dalam. Urup gua tadi di jalanan ampleh-amplehan baik. Malu-maluin banget ah. Udah sono salin dulu, Bang. Dandannya kejar rapian dikit, Bang. Kejar sopanan. Nggak enak ono ditonton Pak RT sama Pak RW. Mana ada Pak Lurah juga ono. Ya udah, gue salin dulu ya, biar ada sopanan dikit. Ya udah sono, ayo ah. Sekarang aku kembali. Gimana? Ayo kita nari lagi. Nari-nari. Udah sono. Abang lari dewekan. Kita liatin. Ya Allah, Bang. Ini dandanan apa lagi sih, Bang? Mau pergi ngaji apa mau pergi nari? Lah, apaan tadi kata lu? Gua disuruh dandanan kerja sopan. Abang-abang sopan kok. Abang mah ampe rapet banget ini. Joget lagi susah, Bang, dandanan begini mah. Buru-buru joget, kok nindak kok ribet. Terus gua kudu pagi mana ini? Udah sono abang salin aja dulu, ntar balik lagi ke sini. Ya elah, udah disuruh salin lagi baik gua. Kapan narinya ini gua? Ya udah, gua salin dulu bentar. Uman, jangan ditinggal ya. Saking, ge, saking mantunya RW Bani. Coba kalau bukan mah. Emang lu berani, Kul, sama dia? Wah ilah. Oh, berani, Kul? Lah kagak, Hong. Sialan. Kali gue berani kali. Udah yuk kita nari lagi. Setara, aku kembali. Nah, kalau begini baru bener, Bang. Udah yuk kita nari lagi. Ntar dulu dah. Tadi gue ketemu temen gua di jalan. Katanya dia mau ikutan kita nari. Siapa sih, Bang? Ntar aja lu kenalan langsung sama orangnya. Gue panggilin dulu ya orangnya. Santi, Ica, ayo. Katanya tadi kamu mau ikutan kita nari. Permisi. Maaf ya ses, aku ikutan nari. Habisnya aku mangkal dijaga lagi sedih banget. Nggak dapet pelanggan pisan. Lah, Pengumuman emang biasanya bentar, rame, yang Ses. main operet salinnya di mana ya? Alhamdulillah. Biasanya mah tiap malam dapat cuma 70 pelanggan mah. Lah, Sekali lagi nggak pada buat perih, teman-teman terus yang pemain operet pelanggan sampai banyak salinnya di begitu. mana? Lah, ono kapan Pak RT bonus pelanggan tetap aku? Dia mah hampir tiap malam nyamperin aku dijaga. Pak RT bonus mah setiap mau ketemu aku pasti minum obat dulu. Oh, obat kuat, Ses. Lah, tahu ya. Obat nyamuk kali mah. Mau bunuh diri kali Pak RT. Emang bener, Sas. Lagi sepi banget karang-karang ini mah. Emang ses, mangkalnya bareng sama dia. Enggak dong. Aku mah beda. Aku mangkalnya di pangkalan pasir. Sepi, nggak ada pelanggannya ses. Bukan, tapi sepi nggak ada yang beli pasir. Saya jadi nggak bisa kuli nurunin pasir. Biasanya mah, alhamdulillah sehari bisa 20 truk saya turunin. Lah, rosak ini perempuan. Udah ya, ah. Kita nari lagi. Jangan pada kongko baik. Nggak enak. Sama tamu undangan udah nungguin goyangan dari kita. Lari pada menjamur. Iya. Soalnya sudah berumur. Eman-eman. Godok-godok. Semuanya goyang. Aku tak tahu pengen ngerasain kamu. Apa bener kesannya enak. Jajal sepisan sing marai caetan kita. Lakok sirahku sing payu ora kalah. Curhat ning simbok nek golong ora dijodoh. Lah terus piye pacaran kok bolong-bolong. Rasane simbok liyane lulus sekolah. Kutune kenceng aja sampe menggok-menggok. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku. Wes ra kuat, ra kuat, wes ra tahan aku. Mana tepuk tangannya ibu-ibu? Terima kasih buat anak-anak Karang Taruna. yang udah ngizinin Cibi-Cibi buat tampil di acara ini. Mohon maaf apabila tampilan kami kurang berkenan di hati ibu bapak, karena maksud kami hanyalah ingin menghibur kalian semua. Kurang lebih kami mohon maaf. Cibi, Cibi, wow wow. Tepuk tangan ibu-ibu. Ya masih ada opek Ayo, Bu, ayo, yang mana, Bu? Ayo perebut saweran, ayo terus, pada berantem, ayo, ayo, ayo.